Agent 5-0! Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot miti paggibusan, ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 5-0! Lover boy, nadakamot mo itay, saan ka Excuse me, compadre. Asikaswek pa'y dagiti na duma bisita. Umay kan, Ella. Mabit lang, Adolfo. Ante lang kayat ko amaamuan, may panggap iti nadakamat ni Lover boy. Aniya? Kayat ka ba'y tinakisalita ka ni Lover boy? Umay kakit din, Ella. Adolfo, pudno ka di, asaan ka makaputot? Wah, Ella. Sang batanak, Adolfo? Gwen. Gusto tinanghag mo nga imbaga ni compadre. Kayat ka di asawan day ta? Asaan mo aputot ni Rowena? Pasaan kakat ngarod makaputot? Talaga saan ko aputot ni Rowena? Ano di kayat mo asawan? Siya, ti may kadwa nga amana. Anak day di Susan nga asawak ni Rowena. Kastagayam. Awan nga rod ti karbengan na amang sitar kanya dito'y balaya. Anya ti pampanunot ang haramiden, Ella. Awan, Adolfo. Tinasayaat. Agsublitan iti ayan dagiti bisita, Ella. Nakababain kadakwada. Padre, nakiyaman kami iti panang bisita. Nagataw ti bisita. Agyaman akmat iti idadarayo, compadre. Uwan gayam. Apaya, jak nakikita ti anak ko iti punyag. Kailan ko beten. Apaya sana nagpakita. Sa nabale, tagkita kayong tumutlaang, compadre. Okay, saan kami nga rutan niyag bayag, compadre? Katagyaman kami manan. Papa? Rowena, iha. Sa dino tinapanam. Apaya di ka di maray iti kasangay ko. Adala na patag ni naramid ko, Papa. Sana bale. Addain sa ganak asagot kada kayo. Anya day tayo, iha? Adtoy, Papa. Nabalkot iti rapper. Nagbasit matanda ito yan nabalkot? When, Papa? Lokata ko na. Saan pa'y, Papa? Lukatamton, inton agmay-may saka. Tapno, surprise. Sika talaga. Kaya't nakpa-surprisahan, ha? Naragsa ka pa nagkasangay mo, Papa? Sige. Sige, iha. Anya na ito asagot na kanyak. Tinasayat, lukatakon. At dayta. Basit akahon sinanlungon. Anya ti kayat asawon da ito'y. Apay as sinagutan nak ni Rowena iti kastoy. Agsarak kami ita kanya amo. Napatag ka na ti paaramid na kanyak. Nagbayag matan. Itayak pa nga gururay dito eh. Aday tanti ko among. Sabte kon. Rudy, maudin daytoy nga ipatrabaho kan ka. Anya ti paaramid mo kanyak amo. Mabit lang.
Adtoy tiladawan dagiti target mo. Dagiti kunam, among? Wen? Gapo, tadwa ti patayam. Anya? Awatam tiladawan. Kat ipatong palmon iti kabiitan a panawan. Buti nga Rodel, among. Among. Oh, apaya kasla naklaat ka? Among. Ipapatay mo ti amam. Basta aramidam ti ipapaaramid ko. Amok da iti a babae, among. Iso ni Ella. Am-amom ti babae akadwa ti bastos nga amak? Launay, among. Sigud akaayan ayat ko da iti a babae. Kukwartahan na lang ni sir. Among, mas dawak lang amin ta mismo nga amam kat ipapatay mo. Rudy, saan ko apudpudno nga ama ni Adolfo? Aniya. Ti inak ti baknang. Saan kat ani Adolfo? Inagaw na ti kinabaknang ti inak. Kat iwalwaldas na iti awan kaus-us kan na abanag. Nagbabae ni Adolfo. Kat nagsaksakit tinakam day di inak. Iso an agpagunggan. Anya. Jack impadpadlaw ti panagibalas ko. Iso an nagtanangak lang. Nautak ka talaga, among. Nagbalinak adakas. Gapo iti panagibalas ko. Dagiti impapatay ko ken ka at tawo. Kat adda pa ka inaiganda iti day di inak. Inutangan da ti inak. Saan da nagbaybayad? Milyon ti naipautang day di mama. Lino ko dala ti inak. Among. Aramid mo ti ipapaaramid ko kan ka. Kat kalpasan day ta. Pumanawak. Mapanak iti balasiw tao. Nadalusan ti ramata kapaltog. Pasensya kan, Ella. Agtungtong palak lang iti bilin ti amok. Dakkel ti imbayad na kanyak. Isungay patungpal ko ti bilin ni Ma'am Rowena. Bading ita kaila. Ngamnasken nga isakritisyo ka. Adolfo, adon dagiti nagatang ko iti mall. Ngam adapay kayat ko agatangan. Anya dayta? Mapanta iti jewelry shop. Gumatangak iti baro asing-sing. O sige. Sa akong ti makam mo. Ala, bumalasiutan iti kalsada. Naragragsak na iti doa. Imo nagda iti jewelry shop. Sige, agragsak kayo takanibusan nyo. Isuot yung helmet ko. Nakasagana mo kanti paltog ko. Apaman arumwarda iti jewelry shop. Paltog kita. Kat pasiwatak tumatan ti motorsiklo. Agawid ka na, Adolfo. Nagatang konti sing-sing ko. Okay, mapantan iti parking area ti mall, dagawid tan. Anya da japotok. Iti saan unay nga dayo tinagapan na. Sir, addalakit di manin napaltugan. Ha? Ti masabat ta nakamotor. Kastawan iti partak na. Sir, mailasim ko ti motor. Motor ni Rudy. Ibultak ti kotse. Kat kamatin tatawan ng bain. Nagbaligyak man iti naramit ko.
Sigurado na tayo dagiti dua. Iparpartak ko may dagpatay. Ha? Abda ko mamkamat kanyak. Nagpartak ako, tse! Pinaabayan ako. Rudy! Isarapin mo tinutong mo! Pulis ka eh! Pulis! Awan pulis kanyak. Paltugak ida. Inyabay ng tikot siya na. Maut balan sa hod! Asino ti amon? Asino? Awan, amo. Ibagam kanyak no asino ti mangibabaon kun ka amang patpatay iti tao. Ibagam, Rudy! Panagkunak, kat naipatungpalan ni Rudy ti ipapaaramid ko. Nakasagana matandag iti usar ko apomanaw. Ha? Pulis, dagiti nagsardang iti batok ti balay. Apay ngay! Sino tinangpaltog ka na kami, sir? Diya ko nagpalpalikaw, sir. Ti anak mo ni Rowena, ti utek iti pan nakapartugyo kin ni Ella, nga iso timpatay na. Anya? Di kayo madanagan, sir. Tanatiliumin ni Rowena. Ngam na tayo ti triggerman. Anya? Sakbay ang nagsatan iti angis ni Rudy. Impudno na tamin kada kami. Diyak layong pagarop, amaramid ni Rowena ti Castro kanyak. Sir, addan iti pagbaludan ni Rowena. Kat sungbatan na amin dagitoy. Kat tilangan korte, ti makamo iti amin. Ditan gagayam tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 5 for Over. Nagparangan, nagiti artista tayo iti radyo akas kada. Teresa Calay, Mary Jane Castro, Virgie Petlay, Isagani Bulyeser, Juna Ributaso, ken Glenn Pinawe. Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.